Bienvenidos al Draw My Life sobre por qué somos feos. En este vídeo os vamos a desvelar por qué todos somos muy feos. Todas las mañanas, después de levantarte, vas al baño y al mirarte en el espejo te preguntas, como si el espejo mágico fuera a contestarte, ¿soy tan feo? A ver, no tanto. Insistes mientras te peinas ese pelo con el que poca cosa se puede hacer. Aunque da igual ser feo, porque la belleza está en el interior, ¿no? Esta pregunta es impensable para un niño. Ellos se miran en el espejo con amor propio, pero ¿en qué momento la autoestima se quiebra, como un espejo, cuando un feo se mira en él? Uno empieza a saber que es feo cuando simplemente se lo dicen y la burbuja de la felicidad explota. Esto suele suceder en la adolescencia, una etapa en la que los jóvenes son vulnerables y feos. Los granos salen, las narices crecen y los bigotillos, como los aparatos, están a la orden del día. El maquillaje intenta arreglar los estragos de la pubertad, aunque casi siempre los empeora. Cuando dejamos atrás la adolescencia, los feos tenemos la esperanza de que los guapos y esculturales empeorarán y acabarán calvos, gordos y fracasados. Mientras, tú serás una persona exitosa y bella, porque sí, porque es lo que te mereces. Lo más probable es que esto no sea así, pero bueno, soñar es gratis. Como todos sabemos, la sociedad se basa en unos cánones de belleza que son la peste. Los ideales sociales son la simetría y la proporción, y dictaminan tu belleza. Al principio, la simetría se relaciona con la alta capacidad física e intelectual. Ahora también la buscamos, pero no estrictamente, ya que la simetría perfecta no permitiría expresar bien las emociones. También hay que tener en cuenta que cada etnia se inclina hacia unos rasgos u otros. Por ejemplo, la belleza de los países mediterráneos se caracteriza por una nariz grande y los ojos oscuros, mientras que los nórdicos se inclinan por unos ojos y un mentón pequeños, así como la piel y los ojos claros. En cualquier caso, los cánones y las redes sociales están cavando, con una gran sonrisa, nuestra tumba. Crean unos modelos de personas que todos, feos y guapos, nos vemos obligados a seguir. Y si no cumplimos con esas expectativas, estamos perdidos. Aunque en el fondo, todos sabemos que las bellezas peculiares son las buenas. Bueno, y no nos olvidemos del poder y la fama y su capacidad para embellecer a cualquiera. Y si no, que se lo digan a Cristiano Ronaldo. Así que si eres feo de solemnidad, no te preocupes, porque una buena actitud te puede dar la fama y esta todo lo que quieras. Esto explica la teoría de la selección natural de que no sobrevive el más fuerte, sino el más apto y capaz de dar descendencia igual de apta. Del mismo modo, en la antigüedad los hombres preferían mujeres con caderas grandes para poder dar a luz más fácilmente. El caso es que la búsqueda del propio atractivo, que no es lo mismo que la belleza, se da por el miedo a ser rechazado en la sociedad. Y por eso dedicamos gran parte de nuestro tiempo a mejorar nuestra imagen personal, sin darnos cuenta de que en la imagen no solo es el físico, sino nuestra actitud. Por eso, si quieres cambiar la forma en que la gente te mira, tienes que empezar a trabajar tu autoestima para ser más feliz y así más atractivo, como Adrien Brody. Hay que aprender a quererse tal y como uno es. Vamos, no esperes que alguien te quiera si tú no eres capaz de mirarte al espejo. Por suerte, la belleza es de lo más subjetiva. Sí, recuerda el chasco que te llevaste al conocer al novio de tu amiga que según ella era guapísima. Así que si alguien te dice que eres feo, contéstale que tu madre no opina lo mismo. Pero querido oyente, tenemos una buena noticia para ti. Y es que los feos no existen. La fealdad no es una cuestión física, sino un estado mental. Y como se dice en El Principito, lo esencial es invisible para los ojos. Y afirmamos y reafirmamos que sí, que la belleza está en el interior. Así que hasta aquí el Draw My Life sobre por qué somos feos. Si te ha gustado, dale a like, compártelo y comenta qué es lo que más te gusta de ser guapo.